akimi Sarod Brahma aphan le BJP party aticket pinon pusi ongdung arat atum choningri pon. Longri arlo iroi mate one week sose arve kejang ajok hithi kulat murim sang. Dhentaghat Cooperative Lamsai hem along Korkanthi constituency along Longpho Cooperative Lam atum chingrumsi mei padopon. Neli birta thanbang Son Rosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Langhin constituency along kedo Karbi akhei pen akaprek voter amoi lo kedo atum Tarendra Brahma aphan BJP aticket pinangne, akimi Sarod Brahma aphan le BJP party aticket pinon pusi ongdung arat atum choningri pon. Non dobom Langhin constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Tarendra Brahma aphan BJP party aticket pinangne pu alam ke ahoklo. Lakha 13 Langhin constituency angkang keparlo arat atum non kevangji bangphi kilik mate Karbi Anglong Autonomous Council election ahut non kekhibom EM Tarendra Brahma aphan BJP party aticket pinangne pu alam ke pining pen ningkan pho plengde aphi ta atok ano keduk kelak atum aphan mathathesi lapen tovar me lang kenangsot amu klemklesi anije aphan ale klemrong pusi rat atum honthepo pusi cheroktok Langhin arat atum ningje ponprai anpinlo. Lapusi cheroktok arat atum ning kangsamse ongdung arat atum ningje pon. Lasi non eboi a-election ke Sarod Brahma aphan BJP party aticket pinangvekpo pusi ongdung arat atum choningri pon pado. लोग से रिक्वेस्ट है कि जो हम लोग जहाँ पे जितना खड़ा है अभी, हमारा गांव जितना ढेंटाघाट टू सामिलांगसो तक कुछ भी फैसिलिटी नहीं मिल रहा है। जैसे कि थोरेन ब्रह्मा हम लोग का अभी ईएम चल रहा है, तो लांगहिन होमस्टे का ईएम है, तो फिलहाल उनको हम लोग चाहते हैं कि उनको टिकट मत दीजिए इस बार। तो अभी जो आने वाली है, जो आने वाली इलेक्शन में सूरत ब्रह्मा को आने वाला, हाँ, काउंसलर, हाँ, इलेक्शन में। हाँ, वो उनको ही कलेक्ट कीजिए। यही हम लोग चाहते हैं कि उनको ही हम लोग वोट देंगे। इस जो 5 साल चल रही है, रूलिंग हो चुका है ऑलरेडी, वो थोरेन ब्रह्मा कुछ भी हम लोग का जो फैसिलिटी मिलना है वो फैसिलिटी नहीं मिल रहा है। तो कृपया हम लोग चाहते हैं कि आप लोग के माध्यम से मतलब बात पहुंचाना चाहते हैं कि जो थोरेन ब्रह्मा को इस बार टिकट टोटली उसको मत दीजिए। अच्छा, 5 साल कार्यकाल वो निभाया। अभी तक देखिए हम लोग 5 साल हो चुका है ऑलरेडी, हम लोग जो फैसिलिटी मिलना है उनसे, मतलब जो लांगहिन होमस्टे में ढेंटाघाट to up to सामिलांगसो तक कुछ भी फैसिलिटी हम लोग दिखाई भी नहीं दिया और कुछ भी मतलब कुछ हेल्प चाहिए, कुछ मतलब रास्ता देखिए, रास्ता अभी हम लोग बारिश का मौसम है तो चलने उठने में भी दिक्कत हो रहा है, घर से भी निकलना मुश्किल हो रहा है। और जो बीच में हम लोग इधर गाड़ी जो आता रहता है, पूरा रास्ता जो खराब कर दिया। Mane lapuson alamlo, non ko-an ne BJP atum la nelitum dak Langhin Mosti mate Dhenta Ingti arong Langhin netum dak la Toren Brahma aphan ning chakha prang chakhalo, tovar lapen ako hemso hemplak lapen pirthe nangkepipe lason ning kepung mate ning kejangje netum ta ini ke BJP lo, BJP pusitame laphan ning kangsamse dochetlo, ajat pirthe hormu lapen hemso hemplak lapen tovar lapen non itum Durga Mondir aphan ta hemso hemplak chohanglo longle. Lasi non la Toren Brahma aphan abangke netum abang ning samse lapen ticket ta pinangne pulo. Lasi Sarod Brahma aphansi netum abangke ning singsamse laphansi ticket pivek nangji pusi ne ning singsam pen laphansi penang non kevangji arui abangke laphansi ticket pivek nangji pusi ning singsam pensi Sarod Brahma aphansi ning singsam pensi laphansi pivek nangji pu ya lo yo. Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Longri arlo irui mate 1 week sose arve kejang ajok hithi kulat murim sang. Det arlo angdangpi pen amat arve kejang irui sose kehamhedet ajok prekjam ahithi along tame mukuli dangsi theklong. Lasonsi Daldali along sitame akele arve kejang thupik ajok monit atum hongbar vangvesi amena mena ahem pen tet vangvedet ajok kulat mate shops kachodi atum ta ningri nangkoklo. Sai katiki aphan arve alang ke akenangsotlo, bonta akele mate excessive kejang thupik ajok klemno damno nangmanthudet poma pima pining aningkan ke puta sai kachotiki arat atum pen kaningri alam ningje ringti. Karbi asar palamthe asonsi apor pe avo keku kangting lone kathe-ang lone thang chinine pu asonsi botor kachelar mate climate change ajok mir lapen thengpi thengso kepangphar lokri lokbong aporsi vecheng veri nangmandet ke Arnam tong aning kithilo ma puta arleng kesar atum pen ningje. Environmental expert ateng pulote climate change mate botor kachelar lake jasemet monit atum nampi namdur kaparu excessive industrialization haihui pensi kacheplang pon puta chethan. Daldali pen Pradip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Dhentaghat Cooperative Lam Sai Hem along Korkanthi constituency along Longpho Cooperative Lam atum chingrumsi mei padopon. Lakha 14 Korkanthi constituency Dhentaghat Cooperative Lam Sai Hem along Aru niphai 17 arni porphai 10 apor pen Longpho Cooperative Lam atum mei ingnipon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake Joint Secretary Karbi Anglong Autonomous Council Dilip Terang, Inspector Supply Laringom Langtao, Ranjita Timungpi Inspector Supply, Joysing Singnar Gram Sevak Samelangso ITDP Block lapen penang an man peng kedo atum chetongdun. Pini amei along Langlokso Cooperative Lam, Samelangso Cooperative Lam, Dhentaghat Cooperative Lam, Paklongkam Cooperative Lam meiphu lapen kongchunbang atum chetongdun. Mei along alongtin alam along seta Aadhaar card lapen ration card link kaselam patangpon serak nangpo. Link kaselamdunde atum aphan sitame prapjin pen keklemji aphan thanpon. Bangso link asai keklempon Aru 31 arni an tangponlap nangpo puta thanpon. Lasonsi chethan chimumpon pen mesen pen mei pachunpon. Pini itum ladak mei kephapon nangkok the bang lahenlo, non May chiklo 31 arni abangke Aadhaar seeding abang pajutlo, lasi council authority ahin pen isi angleng dengponlo, lasi pini ta itum Korkanthi constituency isi apharman abang Dendakhat alongsi bilo, lasi Dendakhat along kebi abangke lahenlo je Aadhaar seeding non anta itum paphipiklang Karbi Anglong abang. Lasi itum Korkanthi constituency along ta paphidunpiklang pusi labangso kepatangji aphansi pini authority pen supply department lapente Longpho a-LAMPS atum pen chingrumsi isi amei phalo je ration card ahemphu atum aphan hangponsi labangso alamthe awareness padoponlo. Ante sir, Aadhaar ke non bon chek longte koson laso apor ako non khuli thupo ma sir, Aadhaar abang bon chek koson? Hala Aadhaar abangke non mosi la additional kiba Joint Secretary abang pulo je non active ma active tema, lasi non alangli Diphu chelerok mate alangli langpo pusi pulo. Lasi jitu kelongtang kedotang abangphu atum aphan anta jitu ration card lapente Aadhaar linkage kori nangji. Lasi laso linkage keklemkledet apotsi, tangterek apotsi alangtum ahin pen program dengponlo je prapjin pen labangso Aadhaar link kori nangji aphansi bangso angdeng kedengpon. Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.